llegando el final del programa, pero lo mejor para lo último llega el Club del Nerd, que como siempre nos estamos preparando para la gran fiesta nerd. ¿No, Andy? Claro que sí, estamos en modalidad ya fiesta, pero ¿sabés qué? Yo no tomo alcohol prácticamente, pero un día de calor, en verano, una cerveza bien fría me gusta, pero esta cerveza, Euge, no está muy fría. No está muy fría. Yo acá tengo una gaseosa, estoy embarazada, no tomo alcohol, pero estaría bueno, ¿no? Como... ¿Cómo hacemos para enfriarla? Y estaría bueno como un microondas que enfríe. ¿Pero existe eso? Existe, claro que sí, porque estamos con los chicos de Chillit en conversación vía Zoom, así que nos van a estar contando de este mega invento, ultra necesario, fundamental, lo que todos los nerds necesitan para su fiesta nerd. Cuéntenos, hola chicos, ¿cómo andan? Cuéntenos cómo es este microondas que enfría. Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, antes que nada, muchas gracias por invitarnos al programa, un gustazo. Y bueno, básicamente se llama Chillit. Nuestra máquina lo que puede hacer es enfriar cualquier bebida en muy pocos segundos. Por ejemplo, una lata de cerveza, como la que quería enfriar él, en tan solo 30. O la lata de gaseosa tuya también en 30 segundos. O sea, tengo mi cerveza caliente, está a temperatura ambiente, 25-30 grados. ¿En 30 segundos me garantizás que la tengo a 3-4 grados? Te garantizo que está a 3 en 30 segundos. Así no. Es una maravilla. Acá la gente la pide. Todos los trabajadores y trabajadoras quieren su microondas que enfríen su Chillit. Por favor, mándennos una. Por favor. ¿Cómo se les ocurrió? Porque a nosotros sí nos gusta la cerveza. Y nos gusta fría también. Entonces, bueno, nada. La verdad es que estábamos estudiando en la universidad y nos ¿En la dijeron UTN? que teníamos que hacer algún tipo... No, Luciano y Pablo estaban estudiando en la UTN, Nico, otro más socio nuestro que se llama Marcos y yo estábamos estudiando en la Universidad del SEMA y teníamos que hacer algún tipo de negocio que sea innovador y nos dimos cuenta que había mucha gente que iba al kiosco o al supermercado o al chino y cuando quería comprar una gaseosa se encontraba con que estaba caliente y esa era una venta perdida, digamos. Claro. Y bueno, ahí nos dimos cuenta que había una oportunidad para el que descubra cómo enfriar esas bebidas, nada, capturar ese negocio, ¿no? Y te hago una pregunta que me dijeron acá recién uno de los chicos con los que lo hablaba. ¿Te podés pasar como el microondas? ¿Se te enfría mucho y llegás al cero absoluto? Ponele. ¿Cómo es eso? ¿O se te congela? ¿No? ¿O no? ¿Cómo es? Cero absoluto, estamos apostando mucho por un cero absoluto, pero digamos que se puede llegar a generar hielo, que calculo que es a lo que están tratando de apuntar, pero sí, tranquilamente. O sea, si en vez de ponerlo 30 segundos lo pongo 1 minuto, ¿se me puede congelar? Se te congela sin duda si lo pones un minuto, sí. Mira. Sí, se súper congela. De hecho, acá, él es de su club, él es un nerd así absoluto, y una de las cosas que él hizo es diseñó una red neuronal, se llama, que es, él se los puede explicar mejor, pero algo para que eso no pase, básicamente. Cuando la bebida entra, pongamos, a 25 grados, sabe cuánto tiempo tiene que trabajar para que no se congele, y llega a la temperatura óptima para que la puedas tomar y que ni esté caliente ni esté fría. Claro, es mejor que un microondas de calor porque detecta a qué temperatura tiene que ir y lo para automáticamente en ese sentido, ¿no? ¿Y nos pueden contar un poquito cómo funciona? O, por ejemplo, ¿cuántos kilowatts gasta enfriar? Porque hay que sacar el calor, ¿no? De la bebida. ¿Cuánto gasta enfriarme esta latita? 30 segunditos. Parte de lo que justamente trabajamos con Chillit es, por un lado, optimizar el tiempo, porque como veníamos diciendo recién, queremos que sea de una manera muy rápida, pero obviamente sin gastar una cantidad de energía increíble. Y hoy por hoy las estimaciones que hacemos y con los números que estamos trabajando, estamos consumiendo el 60% de lo que podría ya estar consumiendo una heladera de exhibición típica que encontramos en la mayoría de los kioscos. Perfecto. Muy buena. Y puedo preguntar, yo sé que hay secretos comerciales, pero voy a tratar de averiguarlo. Así, como grosso modo, ¿cómo funciona? O sea, ¿hay compresión y decompresión de gases, por ejemplo? Yo te voy a decir específicamente cómo funciona, solo porque me gusta mucho tu remera. Vos llegás, ponés la bebida, cerrás la puerta, apretás el botón y en 30 segundos está como vos la querés. Pero bueno, pero tirame una pista, algo, pero hay inteligencia artificial, ya nos dijeron, redes neuronales. Sí, pero con redes neuronales no alcanza. Tiene que haber algo físico ahí que esté sucediendo para extraerle el calor y la entropía del universo aumenta. No me mientan, me pongo loca. No, lo que pasa es que les voy a ser totalmente honesto. Sí. No quisiera contar cómo funciona la tecnología, yo sé, a mí me encantaría poder contarlo, pero obviamente tenemos que tener algunos secretos comerciales porque si no se nos hace muy difícil salir a vender esto, ¿no?
Perfecto. Entonces es como que somos bastante celosos y ahí nos lo guardamos, pero no hay ninguna magia. En realidad hay una persona adentro chiquitita que cambia la bebida y te da una fría. No es nada, El famoso demonio de Maxwell de la física. Bueno, pero entonces vayamos un poco, porque me impresionó mucho cuando leí la nota y cuando lo comento, aproveché para comentarlo en cuanta reunión social tuve, porque no tuve en realidad Sí, social por Zoom. Sí, claro, por eso. Pero, O grupo de WhatsApp. Sí. Pero, y todo el mundo enseguida dice, no, o sea, son el próximo unicornio, ¿cómo puede ser? O sea, ¿cómo les está yendo? ¿Cómo fue el recibimiento? ¿Hacia dónde van? Ojalá. Dios te oiga, ¿no? Decime en qué país del mundo. Yo encima les cuento, yo viví 20 años en Brasil. O sea, yo creo que esto en Brasil tiene que... En una playa. Claro, con la ¿no? obsesión que hay por tener cerveza fría, en Brasil seguro la rompen. ¿Qué repercusiones tienen cuando van? Me imagino, bueno, ahora está todo más difícil, todo por la vía virtual, me imagino que en España también, pero cuando iban a las ferias, cuando les mostraban, cuando la gente pone la lata y la saca fría, ¿qué les pasa? Ahí hay una cosa que me diste un pie bárbaro y yo voy a entrar así como un camión, permiso, pero una muy buena oportunidad que tienen todos los televidentes es ahora entrar a Instagram y poner chilit_tech. Si me lo ponen ahí en el pie, sí, la nota, ya está. Lo ponemos el en número 1. Son unos genios. Zócalo, perdón, soy Bien. medio bruto. Ahí pueden ver un montón de reacciones de la gente en diferentes lugares que viven esto, ¿no? Que reciben, o sea, ponen su lata caliente y al rato la reciben fría y no lo pueden creer, o sea, quedan realmente anonadados. Claro, la gente, o sea, nos pasó todo. Hay gente que se vuelve loca, hay gente que se queda como medio choqueada y dice, no, esto es raro. Nos pasó de gente que nos pagó. Hay gente que vino y nos dijo, no, tomá plata porque te mereces esta plata. No, flaco, no quiero esta plata. No, pero tomá esta plata. Bueno, gracias. Nos pasó de todo, la verdad. La gente se pone muy contenta. ¿Y cómo se dividen las tareas? Ahí nos comentaste que Luciano es experto en redes neuronales, inteligencia artificial, y ¿cómo se organizan? ¿Los demás cuáles son sus funciones? Arranco por mí, que soy el que más habla. Yo soy el que charla, voy a hablar. No, mentira. Yo me dedico más a la parte trabajo mucho con Nico, a la par de Nico, y nos dedicamos más a lo que es la parte de la negociación, toda la estrategia de negociación alrededor de nuestra tecnología. Sí, más lo comercial y lo que tiene que ver con el mercado y entender por dónde va la estrategia, dónde encarar el negocio, digamos. El carismático del grupo, el que tiene que ir a vender. Está bien. No, Lucho también es del carismático. Todos tenemos ahí un poquito de carisma, por suerte. Digamos, los que somos un poquito más nerd diríamos el vendehumo, ¿no? Ahí va. Sí, viste ese que... Soy el vendehumo, sí. De hecho, siempre me dediqué a las ventas, así que me viene bien. Muy bien. Yo estoy en la parte mecánica y eléctrica de la máquina, digamos. Ah, también en el desarrollo. Junto con Lucho, sí. O sea, vos y Lucho desarrollan y ellos venden más que nada. Vos sos el que sabe el secreto. Sos el que. Claro. El que ya te vamos a agarrar. Está bien, muy bien. Sí. Vamos a hablar. Nosotros, venimos prometiendo que vamos a hacer una fiesta nerd. Y ahora, o sea, lo que nos faltaba era esto, ya están invitadísimos, ustedes están de lujo ahí en la fiesta nerd para enfriar la cerveza. Tenemos de todo, va a haber música en vivo, o sea, va a haber nerdeadas, Sí, pero tenemos. de todo, hay un festival de talentos nerd. Bien nerd. Sí, Claro, entonces la bebida la enfrían ustedes con chile, obvio. Sin ninguna... Sí. De una. ¿Y cómo son las fiestas nerd? ¿Se disfrazan? ¿Cómo es la movida? El que quiere, el que su nerdeado es disfrazarse, se disfraza. Sí, el sí. nerd sin disfraz como nosotros, va así. Hay que traer una gracia nerd. Ustedes tienen la gracia de la máquina de ustedes es la gracia de ustedes. Cada uno trae una gracia nerd. Yo elevo números al cuadrado, por ejemplo. Muy rápido. Muy rápidamente, sí. Yo ¿sabés cuál es mi gracia? Bueno, además de enfriar la bebida, que eso lo hacemos, no hay problema, soy muy bueno vendiendo, así que podemos vender esas remeras que estoy seguro que las rompen, ¿eh? Es la ocasión. Nos viene bien uno así, ese perfil nos falta. ¿Y a cuántos países han visitado? Ahora están en Madrid, pero me imagino que están de gira. Ahora con la pandemia ya no, pero... Sí, ahora estamos en España, de acá vamos para Alemania y vamos a pasar por Francia también, y después tenemos que viajar a Estados Unidos. Qué genial. Bueno, chicos, el mejor de los deseos para ustedes. Es espectacular lo que hicieron. Me dieron conversación para las próximas semanas porque le voy a contar a todo el mundo. Y voy a juntar una tropa de nerds, amigos míos, para especular sobre cómo hacen, porque algún día vamos a hacer ingeniería inversa. Me encanta. Quiero escuchar todas estas teorías conspirativas, porque son buenísimas. Bueno, muchas gracias, chicos. Un encanto. Felicitaciones.
Estuvo buenísimo, me encantó. Mucha suerte. Chau. Gracias por invitarnos. Bueno, Andy, nosotros nos tenemos que ir. Se nos acabó el programa, pero estuvo buenísimo. La pasamos bárbaro. Fue muy divertido todo. Así que, ¿nos vemos la semana que viene? Nos vemos la semana que viene. Gran programa y cada vez mejor nosotros. Espectáculo. Nosotros, la producción, la gente de la TV Pública, todo el mundo. Estoy contento. Y bueno, chau. Hasta la semana que viene. Chau. Un protón muy excitado, un neutrón descolocado, un genoma descifrado, un fantasma del pasado, un microbio liberado, un pronóstico acertado, un desastre anunciado, un volcán descontrolado. Es nano, es mega, la liga de la ciencia. Es alfa, es beta, la liga de la ciencia.